Lamsogo jotono Swrangchati Kokborok koktwmao tini norok tini kwthang ai Hiren Debbarma, tini ni Kokborok koktwma rok wngkha. Bisikoro Kokborok kokno Roman script bai swinani sanlaimani haphangni bwkhaktwi gosimung rwjakya. Juda khlai haphang habanok rogo Kokborok bai swijak kwrwi. Swijak wngmabo Bangla script bai. Bisi kolok Kokborok kokno Roman script bai swinani bagwi sanlaimani haphangni bwkhaktwi gosimung rwjakya. Juda khwlaiwi haphang habanok rogo Kokborok kok bai swijak kwrwi. Swijak tongwibo Bangla script bai swijak. Yaksi haphangni jorao Bangla script bai mang swijak kwbangkuk nukkha. Tabukni simi tei tinini simi Roman script bai TTADC Council Bhavan kokchap nok swi rwjakha Roman script bai. Abono twi TTADC ni chairman Jagadish Debbarma sakha, tabuk jora Kokborok kokni bagwi chongjak script kwrwikhun. Jesa bai phano swi mano, haini bai Roman script bai kokchap nok swijakha. Abo bai swkango Bangla script bai swijak no chajakya wngmani kwlaiya hwnwi sakha. TTADC chairman office twino kok chaplaimani bisingtwi obo hai khe Roman script bai Council Bhavan no kokchap nok swijakha hwnwi sakha. Swkango aro Council Bhavan tolao hwnkhe Kokborok bai kokchap nok abo Bangla script bai swijak tongmani. ADC prosasono Bangla, Kokborok, Hindi joto language no oro chwng use khai mano. Ebong Kokborok tabuk chini specific script kwrwi phano Kokborok no chini Tripura ni Central University bo salaijak. Je muchungtwi Kokborok ni script khaisak jora. Bangla bai phano khaitung, Roman script phano khaitung, amtwi hinwi abo raida tongo. Chwng kunu oro wanjwi script no chajakya wngwi khaimaya, jehetu bini right tongo, chwng oro kwtal khaiwi Council Bhavan ni tolao Kokborok bai Bangla script bai je kokchap nok swijak tongmani no chwng ADC ni oro chairman ni office twi kaisa siddhanto khlaiwi bono Roman script bai kokchap nok khaina hwnwi khaijakma bagwi tabuk Roman script bai kokchap nok swijak kha. Bwskangni naharmung naidi norok to saimano, hasteo Tipra Motha Bubagrani leadership bai organization, movement, je issue no twiwi Tipra Motha songchajakha, chwngbo INPT ni bumungno swlaiwi Tipra Motha wngwi Tipra Motha no wnglasinai hwnwi siddhanto khlaijakha. Chini agenda obono tongnai, hasteni Tiprasarokni agenda obono Greater Tipraland no achievement khainani kaitormung tongnai. Tai ADC proshasonni yaktwi chini ADC amchaini jotto beremni Tiprasa bororokno bumtwi khe bongni manthai sokthai bongni yaphao tuni mannai, abo chwng kaitormung tongnai, abono chini agenda. Bwskangni salo Greater Tipraland no mukthang khlainaino Tipra Mothani naharmung tei TTADC amchaini joto Tiprasarokni manthai sokthaino rwnani Tipra Mothani agenda. Aboni bagwino INPT swbaiwi Tipra Motha bai thansa wngkha hwnwi sakha. Khungsni private school ni nakarphangrokno twi koklam achukha rwngtang bedek montri Ratan Lal Nath. Khungchi sini private school ni naikolphangrokno twiwi koklamo achukha rwng montri Ratan Lal Nath. Tamni hwnba kisa private school o raida chayatwi khlaiwi rwng swrwngnai tei buma buphangsongni yakni rang nai tongo. Obo haino mangpili tei kok sichamung kasakha thanai sal kisa romwi. Aborokni bwkhak naharwino corona curfew jorao school thaglaiwi rang ajiwi maya na twi obo hai koklamo achukha rwng montri. Jora korok koklam salaimani yagulo rwng montri sakha, corona curfew jorao school ni bwkhaktwi school class kwrwi, thang phai kwrwi twtwi bahai khe rwng swrwngnai tei buma buphangsongni yakni rang bobotwi khlaiwi nawi tong swngmung tisakha. Phainai phasalni bising joto report rwng bedek rwnani wngthun hwnwi kok kwcharkha rwng montri. Tei school ni naikolphangrokno sajakha, rwngswrwngnairokni thangphai tabuk corona curfew jorao 60% khai jakna wngthun. Rwngnok khakrupjak, haini bai hukumu pandabo mwthakjak, hukumu pandani bagwi rang ta nadi hwnwi bo sakha. Tei nangyawi mungsa fee ta nadi hwnwi bo sakha. Thangnai salo rwngswrwngnairokni bisini fee tei tuition ni fee najakma swkno abo swkno tongdi nadi hwnwi sakha. Rwngswrwngnai tei buma buphasong mungsa jwngjalo kwlaina twi obo hai kok chapkha rwngmontri Ratanlal Nath. স্কুলগুলি আছে, বেসরকারি স্কুলগুলির প্রতিনিধিদের নিয়ে আজকে আমরা একটা মিটিং করেছি শিক্ষা ভবনে। সেখানে সেই সব স্কুল বর্তমানে কি টিউশন ফিস নিচ্ছে, কি অ্যানুয়াল ফিস নিচ্ছে, বা কোন কোন আর ফিস নিচ্ছে, বা ট্রান্সপোর্টেশন ফি কি নিচ্ছে, যে ডিটেলস আলোচনা করেছি। সবার থেকে ওপিনিয়ন নিয়ে নিয়েছি তারা কি কি করছে, এবং আগামীকালের মধ্যে তারা রিটেন সবার জমা দেবে, তারা এই বেসরকারি স্কুলগুলিতে তারা কি কি ফি নিচ্ছে এবং রিটেন যেন জমা দেয় কালকের মধ্যে। আমরা তাদেরকে বলেছি, যেহেতু করোনা প্যান্ডেমিক চলছে, স্কুল বন্ধ, সেই জন্য যাতে ট্রান্সপোর্টেশন ফি, যদিও গাড়ির ড্রাইভার অ্যাসিস্ট্যান্ট রয়েছে, ট্রান্সপোর্টেশন ফিটা যেন তারা 60% ওয়েভ করে, এটা আমরা বলেছি। প্লাস কালচারাল ফিস বা অন্যান্য ফিস যেটা দরকার হচ্ছে না এখন বর্তমানে, সেগুলিও যেন ওয়েভ করে। প্লাস গতবার যে অ্যানুয়াল ফি এবং টিউশন ফি গতবার যেটা অন্যান্য বারের তুলনায় কমিয়েছিল, সেটাই যেন রাখে, কোনো মতে যাতে ইনক্রিজ না করে। এটা নিয়ে ডিটেলস আলোচনা হয়েছে এবং আজকে, এবং তাদেরকে আমরাই বলেছি যে আগামী দিনে ত্রিপুরা রাজ্যকে শিক্ষাক্ষেত্রে এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার জন্য তাদেরও সহযোগিতা লাগবে, তাদের সেটা বলেছি। কারণ এর মধ্যেই পিজিআই ইন্ডেক্সে ত্রিপুরা সারা দেশের মধ্যে গুরুত্বপূর্ণ স্থান দখল করেছে নর্থ ইস্টে। সিকিমকেও পিছনে ফেলে আমরা পিজিআই ইন্ডেক্সে আমরা গ্রেড 1-এ উন্নীত হয়েছি এবং আমাদের সাথে নর্থ ইস্টের একটা স্টেটও নেই। তো আমরা আগামী দিনে আমাদের এই পিজিআই ইন্ডেক্সের আরও নম্বর বাড়াতে হবে এবং বেসরকারি সরকারি সব স্কুলকে নিয়ে আমরা যাতে আগামী দিনে গুণগত শিক্ষা প্রদান করতে পারি এবং ছাত্রছাত্রীদের যাতে কোনো অসুবিধা না হয়, অভিভাবকদের যাতে কোনো অসুবিধা না হয়, সেদিকে আমরা গুরুত্ব আরোপ আলোচনা করেছি। কোনো কোনো সংস্থা বলছে, আমরা টিউশন, ট্রান্সপোর্টেশন ফি একদম নিচ্ছি না। আবার কেউ কেউ বলছে, আমরা 40% রিডিউস করেছি, 25 রিডিউস করেছি। আমরা বলছি, না, এটাকে 60% রিডিউস করতে হবে। এবং আগামী কিছু দিনের মধ্যে ওরা কি কি করলো, এটা আমাদেরকে জানাবে। তো আশা করি আজকের মিটিংয়ের ফলে আমাদের রাজ্যে যে আজকে এখানে 17টা স্কুল অ্যাটেন্ড করেছিল, আগরতলা পেরিফেরি যেসব স্কুল আছে সেগুলি 17টা স্কুলের প্রতিনিধি অ্যাটেন্ড করেছিল। এর মধ্যে Don Bosco, Delhi world public school, Hindi higher secondary school, Ravishankar বিদ্যা মন্দির, শ্রীকৃষ্ণ মিশন স্কুল, স্বামী ধনঞ্জয় দাস কাঠিয়া বাবা mission, modern school Maninagar, Auxilium girls school, Holi cross school, Anandamarg স্কুল এবং ভারতীয় বিদ্যা ভবন, Saint Paul's school, শিক্ষা নিকেতন and Montfort school রানীর বাজার, রানীর খামার, মা আনন্দময়ী বিদ্যাপীঠ, প্রণবানন্দ বিদ্যা মন্দির এবং মন্টফোর্ট চম্পকনগর, এই সবগুলি প্রতিনিধি উপস্থিত হয়েছিল। আমাদের কথা দিয়েছে যে করোনা প্যান্ডেমিকের সময় আমরা অতিরিক্ত চার্জ নেব না। আজকে আমরা অ্যাসিওর করে গেলাম এবং রিটেন ওরা জানাবে। স্যার, এই পরীক্ষা সংক্রান্ত নিয়ে প্রাইভেট স্কুলের মধ্যে কোনো আলোচনা হয়েছে? হ্যাঁ, আমরা বলছি আজকের পরেই আমরা 14 তারিখ পরীক্ষা কি হবে, 14 তারিখ মিটিংয়ের পরে ঠিক করব। সুতরাং টিবিএসই পরিচালিত যে স্কুল আছে, ত্রিপুরা মধ্যশিক্ষা পর্ষদ পরিচালিত যে স্কুল আজকের এখানে মিটিং অ্যাটেন্ড হয়েছে, তাদেরকে বলেছি 14 তারিখ পরে আপনারা জানতে পারবেন পরীক্ষা সংক্রান্ত বিষয় কি হবে। Sangrong salo LIC Silchar Division ni bwkhaktwi Agartala GB Sakhamnogo PPE kit bagwi rikha, oro manjakha salthang Tripura ni MP Protima Bhowmik. Sangrong salo LIC Silchar Division ni bwkhaktwi Agartala GB Sakhamnogo PPE kit bagwi rikha, oro manjakha salthang Tripura ni MP Protima Bhowmik. PPE kit bakmano tei LIC omo hai samung bwtang luhachimungno abo soi soino borokno hamjakmung hwn sakha. Corona virus no twi borokrokni bisingo mungsa kiri koro ta wngthung, aboni bagwino tini kok kwcharkha jesa borok phano corona virus manjakgo hwnkhe borokno sak ham bede bai kwrwngnani bagwi. Omo hai khe sak ham bede bai kwrwngkha hwnkhe hasteo sak hamnaimungni bisingtwi jotono sak hamano. Aboni bagwino jotono sak naijana nangnai. Tini 125 PPE kit sak hamnogo rikha MP Protima Bhowmikni yaktwi khe. Tini GB sak ham nokni conference hall nokni pandao manjakha GB sak ham nokni MS Sanjit Debbarma, LIC hasteni barjao tongnai Nobaron Ghoshno khobwi kubunrok. এলআইসির তরফ থেকে জিবিবি হসপিটালে 125টা পিপি কিট ওনারা আমাদেরকে দেওয়ার আগ্রহ প্রকাশ করেছেন, নবারণ ঘোষ মহোদয়, যিনি আগরতলাতে দায়িত্বে রয়েছেন। তো 125টা পিপি কিট আজকে ওনারা আমাদের হসপিটালকে দিয়েছেন। আমি তাদেরকে ধন্যবাদ জানাই, কৃতজ্ঞতা জানাই। বিভিন্ন সংস্থা এবং সবাই মিলে আমরা এই অতিমারিতে আমরা লড়াই করছি, যার মধ্যে আপনারা সাংবাদিক বন্ধুরাও রয়েছেন। আপনাদের মাধ্যমে আমি রাজ্যবাসীকে অনুরোধ করব, যারাই কোভিডে আক্রান্ত হবেন, ভয় পাওয়ার কিছু নেই। কিছু কিছু মানুষ লজ্জাও পায় যে আমি যদি কোভিড পজিটিভ কেউ শুনে, আমাকে সঙ্গে কেউ কথা বলবে না, কেউ দেখা করবে না, কেউ খোঁজখবর নেবে না। কিন্তু আমাদের সরকার সে Covid war room থেকে শুরু করে, এবং আমিও as a MP হিসাবে আমিও একটা war room, helpline আমরা করেছি। তো যে ধরনের সুবিধা অসুবিধা হোক, ওয়ার রুমের মাধ্যমে আপনারা দেখেছেন, গতকালকে করুণা সিন্ধু নামে একজন পেশেন্টকে আমরা ওয়ার রুমের মাধ্যমে পেয়েছি এবং আইএলএস হসপিটাল থেকে শুরু করে আমাদের জিবি হসপিটাল প্রত্যেকটা ডক্টর, নার্স এবং সবাই যারা আশাই ছেড়ে দিয়েছিল যে উনি আর দেশে ফিরে যেতে পারবেন না, মাত্র 54 years old, cancer patient, উনিও চিকিৎসা পেয়েছেন এবং দেশে গেছেন। তো আমরা যারাই অসুস্থ হব, নিজেরা ডক্টর না হয়ে আমরা ডাক্তারের সঙ্গে যোগাযোগ করব এবং হসপিটালে আসব সময়ে, অন টাইমে হসপিটালে আমরা আসব। তাহলে আমাদের মৃত্যুকে, যারা, মৃত্যু, যে কোনো মৃত্যু আমাদেরকে দুঃখ দেয়, আমাদের বেদনা দেয়, স্বজন হারানোর কষ্ট সবাই রয়েছে, আমাদেরও রয়েছে। অন্ততপক্ষে আরও মৃত্যুরটা আমরা আরও কম করতে পারবো, আমরা মানুষকে আরও বেশি সেবা দিতে পারবো। সময় মতো আপনারা হসপিটালে আসবেন। ধন্যবাদ। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikuma-o kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kokbiti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaino manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhaktwi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये है आपका juice. Haini bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 3 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Corona virus ni bagwi tabukni jorao chukya nukhungni bororokno nukhungo khok sinaisai talo rang rinani, khorogo sachi mairum rinani, jora kisani bisingono dakti daktino corona virus vaccine magra rinani tei hasteni sakham nokrogo kaham khe sak naimung rinani omhai jotoi kaichini sanmungno twi hachal CITU ni dolsa bodol salthang hangkorni DM ni thani deputation rikha Bharat hani montri bokhorokni thani sogwi rinani bagwi. Corona virus ni bagwi tabukni jorao chukya nukhungni bororokno nukhungo khok sinaisai talo rang rinani, khorogo sachi mairum rinani, jora kisani bisingono dakti daktino corona virus ni vaccine magna rinani tei hasteni sakham nokrogo kaham khe sak naimung rinani omhai jotoi kaichini sanmungno twi phasalo CITU ni dolsa bodol salthang hangkorni DM ni thani deputation rikha Bharat hani montri bokhorokni thani sogwi rinani bagwi. Hasteo corona virus ni bagwi tongkosong lukurokno simi chengwi kwrwi bororok samung tangwi chanairok omhai jorao belaino chachara nangjak. Omhai chachara nangwi tongmani jorao Bharat haphang haste haphang chukya nukhung samung tangwi chanai rokno chubachu rithung, aboni bagwino CITU ni bwkhaktwi o sanmungrokno twi sajakha. Dakti daktino o sanmungrokno supung rina wngthung hwnwi koimung narwkha kwcham Deputy Mayor haiya khe ba CITU ni adong Somar Chakraborty. পশ্চিম জেলা সিআইটিইউর পক্ষ থেকে মাননীয় ডিএম সাহেবের নিকট আমরা ডেপুটেশনে এসেছি। ডেপুটেশন এইমাত্র দিয়ে আমরা আসলাম। দেশের মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর উদ্দেশ্যে আমাদের এই ডেপুটেশন সারা রাজ্য এবং সারা দেশ জুড়ে এগুলো এখন চলছে আমাদের এই ডেপুটেশন কর্মসূচি। তো এই 12 দফা ভিত্তিতে এই ডেপুটেশন, এর মধ্যে যেগুলি রয়েছে যে প্রত্যেক গরিব পরিবারে মাথাপিছু 10 কেজি করে খাদ্য অর্থাৎ চালের ব্যবস্থা করা, নগদে 7,500 টাকা দেওয়া, যারা ইনকাম ট্যাক্সের আওতায় পড়ছে না এই সমস্ত পরিবারগুলিকে, এবং সবার জন্য, দেশের শ্রমজীবী মানুষ সহ সবার জন্য ফ্রি ভ্যাকসিনের ব্যবস্থা করা এবং হাসপাতালগুলির যে চিকিৎসা ব্যবস্থা এটাকে আরও উন্নত করা, কেন্দ্রের মোদী সরকার অবিলম্বে এগুলি স্থগিত রাখা এবং মানুষকে যাতে বাঁচিয়ে রাখা যায় তার জন্য ব্যাপক সেখানে চিকিৎসা ব্যবস্থা সহ খাদ্য, অর্থ সাহায্য এগুলির ব্যবস্থা করা। এই সমস্ত 12 দফা দাবির ভিত্তিতে আমাদের এই কর্মসূচি। আমরা মাননীয় ডিএম সাহেবকে আমরা বলেছি যে এগুলো যেন উনি পাঠিয়ে দেন যথাস্থানে, এবং উনি আমাদের সাথে সহমত পোষণ করেছেন। উনি বলেছেন এগুলো উনি পাঠিয়ে দেবেন। এই হচ্ছে আমাদের আজকের কর্মসূচি। Corona epidemic tongmani jorao puila beremni choba khlainairok wngkha sap sutra khlainai sebokrok. Corona epidemic tongmani jorao puila beremni choba khlainairok wngkha sap sutra khlainai sebokrok. Phiya baksa borokrok o puila beremni choba khlainairokni samungno borom rwmani uansukmani nukjakliya. Nagarjala Modern Club amchaio Gorongo Chakrabortyni nukhung talsa swkang corona manjakha. Agartala Poro Nigomni sebokrok manwi hamya naharna thangwi corona manjagwi phaima bai manwi hamya khochanairok sap sutra khlainairok se khailiya. Gorongo Chakrabortyni nukhung corona manjagwi hamwi bachawi sangrong salo sap sutra khlainai sebokrok Gorongo Chakrabortyni nukhungo thangwi swrai morok khlaikha. Ulo Gorongo Chakrabortyni bihik Ranjana Chakraborty bai sap sutra khlainai sebokrokni bisingo kok banglaikha jora kolok romwi. Paithago Ranjana Chakrabortyni bwsajwk phaiwi sap sutra khlainai Nomita Palni sago yak tisakha hwnwi kok silchakha sap sutra khlainai. হ্যাঁ, কি হয়েছে? তার বাড়ি বলে 1 মাস ধরে করোনা চলতেছে। করোনা লেগেছে, এই যে, মানে, বা নাম জানি আমি জানি না। ওই যে করোনা চলতেছে, আমি আছিলাম। আমি গত কিস্তি তাইনে করোনা, মানে, এই এমনে এমনে খালি কাঁপতাছে, আর মানে, পইড়া যাইতাছে গা, শ্বাস চালাইতে পারতাছে না, হ্যাঁ। আচ্ছা। তো আমি জিগাইছি, তাইনের অবস্থাটা দেখে আমি জিগাইছি, "বৌদি, আপনি সুস্থ নি?" কয়েকজনের মুখে শুনছি তাইনের করোনা হইছে। তারপরে আমি কইছি, "বৌদি, আপনি যদি সুস্থ না থাকেন, তাহলে না, সুস্থ না হইলে আমরা ময়লা দিয়েন না, পরে নিমু ময়লা, 14 দিন পরে।" বেটি কইছে, "না, না, সুস্থ আছি।" আমি কইছি, "বৌদি, না জানাইয়া যদি দেন, আমরার কিন্তু পরে ক্ষতি হইব।" হ্যাঁ, এই যে আপনারা নিলে, কইয়া আমরা গেছি গা। নেক্সট দিন তারা গেট ডাকিয়া গেছি, খুলছে না। হ্যাঁ। এরপরে আর আমরা করোনা শুনছি দেখে আমরা কই থাক, এক লগে নিমু কইয়া গেছি গা। এরপরে আমরা আর বৃষ্টির লেগে আজকে 4-5 দিন ধরে আমরা ওই তো অসুস্থ, মানে কাজ করতে পারতাছি না, মানে পরিশ্রম হয়ে যাইতাছি আর কি, বৃষ্টি ভিজা ভিজা বাজ যাইতাছি গা। হ্যাঁ। তো আজকে আসি পরে মহিলা বাইরে আসি কয়, আমি বলে তাইনরে জুতা দিয়ে বাড়ি দিমু কইছি। আমি কই, "দাদা, আপনি বিশ্বাস করেন, আমার মুখে দিয়ে এমন কথা বাইরিব?" মহিলা যা বিশ্রী বিশ্রী ভাষা আমারে কইছে, মানে তাইনে বলে মাস্টার, তাইনের মুখে দিয়ে যা ভাষা বাইরিছে, এটা ঠিক না। মানে মাস্টারের মুখে দিয়ে এমন ভাষা বাইরনটা ঠিক না। আমি সব প্রকাশ করতে পারতাম না। এরপরে গাড়ির মহিলাটা মায়াটা, মহিলার নাম কি? মহিলার নাম কইতে পারতাম না, মহিলার স্বামীর নাম গৌরাঙ্গ চক্রবর্তী। গৌরাঙ্গ চক্রবর্তী। তার লগে কথা কও। এরপরে দা মহিলার স্বামীর নাম, মায়াটা এখানে আইছে, মা বাবা মায়াটারে পাঠাই দিছে, মা বাবা মায়াটারে ডাকে না। এরপরে মায়াটা এখানে আইছে, আইয়া সিরা আমি গাড়িত ময়লা দিতাছি, ফট করে আইয়া পড়ছে, আইয়া সিরা ধরে লইছে। আচ্ছা। তারপরে তাই চড় দিতে লইছে, গেছে গা। আমারে ধরতে লইলে আমরা কি ছেড়ে দিমুনি? আমারে মারলে কি আমার লগে স্টাফ চাই থাকবো নি? তারপর কারোর উপরে কি হাত উঠাইছে? আমারে, আমারে, আমারে। আপনার নাম কি? নমিতা পাল। হ্যাঁ? নমিতা পাল। নমিতা? হ্যাঁ, আচ্ছা, আপনি কি থাপ্পড় মারছে? হ্যাঁ। আচ্ছা, আচ্ছা। কারে, কারে বলে ফোন করবো? কারে, কারে? কারে, কারে? তাই গেছে দৌড়াইয়া ধরতো, ঢুকে আছে বাড়ির ভিতরে। মা বাবা বাইক নিছে গা ডাইনা। তাই যখন আবার উল্টাইয়া গেছে। এখন কি হয়েছে? এখন আপনি কি দাবি জানাইতেছেন? আমরা দাবি চাই, আমরা লগে এমন অত্যাচার করবে না। করোনার ভিতরে মানুষে ঘরে থাকে, ঘরতে বাইরে না লকডাউনে, আর আমরা ঘরতে বাইরে আছি না, আমরা এইভাবে কাজ করতেছি, এরপরে মানুষে আমরা লগে এমন ব্যবহারটা করবো কেন? এটার প্রতিবাদ চাই। হাত তোলার কি প্রয়োজন? একটা কর্মচারীর উপরে হাত, মানে, তোলার প্রয়োজনটা কিতা? হাত তুললে সবচেয়ে বড় বিপদ, মানে, এটা আজকাল জানছি তার নেমে আছে। তার কি এখন কি এমনি করোনা থেকে কি সুস্থ হয়েছে? হ্যাঁ, এখন সুস্থ দেখছি। তা আজকে মানে আপনি ময়লা আনতে গিয়ে এরকম মানে হ্যাঁ। শিকার হয়েছে না? Sapsra khainai sebokrok thansa wnglaiwi Gouranga Chakraborty ni nok bwskango sejamung phunuk laikha tei samung mwthagwi tongnani bagwi hojak khlaikha. Phiya jeswk saimanma jora tei amchaiwi kisa sapsra khainai sebokrok khuk hamya sawi kok eklaima bai amchaini borokrokbo tekto nanglaijakno. Haini bai kwnwi bwkhano kok silcham achai tongkha. Yagulo patima thaio thangwi sogwikha amchaini ward kuchuk beremni sebokrok. Patimano twi amchaio tabuk uru muru chalaijak. ADC haphango achuk khamprai manmani yagulo bo kamio Tiprasani jwngjal tong, saboni tamo tong? Bo kamio nungjaknai twi kaham kwrwi, chwng pherang kwrwi, rwngnok kwrwi, himjaknai lama kaham kwrwi, amchai berai thangwi naikha hati barsa waisa waini EM Animesh Debbarma. ADC haphango achuk khamprai manmani yagulo bo kamio Tiprasarokni jwngjal tong, saboni tamo nangwi tong, bo kamio chwng pherang kwrwi, nungjaknai twi kwrwi, kaham rwngnok kwrwi, kaham himjaknai lama kwrwi, amchai berai naitongo hati barsa waisa waini EM Animesh Debbarma. Sangrong salo Kulai Champahaor Tipra Mothani wngwi ADC chongmario batai kwplai wngnai EM Animesh Debbarma Ambassa thangwi oroni Tipra Mothani adongrok bai kok salaikha ADC hamkraini bagwi. Aboni yagulo Salema Mendi amchaini Asapurna Ruaja kamio thangwi kamini borokrok bai malaikha saboni tamo jwngjal tong. Bo thangwi kamini borokrok bai kok salaimani yagulo Asapurna Ruaja kamio tongnai borokrok borokni kamini jwngjalno twi EM Animesh Debbarmano sai khwnarikha, chwng pherang kwrwi, kaham lama himjaknai kwrwi, Anganwadi rwngnok kwrwi, tongjaknai nok kwrwi, baksa pha nok huk kwbai kichik chila phila tongmani no bono phunukha EM Animesh Debbarma. Kami berai borokno kok rikha nungjaknai twi chwng pherangni sep khai rinani bagwi. Kami berai kamini borokrokni jwngjalni koktwma khwnamani yagulo koktwma thumnairokno sai khwnarikha EM Animesh Debbarma. Asapurno Ruaja kamio phaijak. Oro nirbachon ni age bo Premlal Molsom tongo oro, Tushar Debbarma tongo, Yaphang Jong tongo. Chini Asapurno Ruaja kamini chongjak chairman, vice chairman rok tini tongo, chwng o kami o khoj khobor naharnani bagwi phaio. Oron borok rokni main problem wngkha nwngjaknani twi. Chwng tini kaisa planning khlaikha je borokno solar based pump use khlaiwi borok oro source bo tongo, oro tola twi manthogo hwnwi bwrwi rok bo sakha, tabuk nainai chwng. Chwng reporting o khnakha je twini source tongo, so problem wngnani kok ya. Pump achuk rwui oro nwngjaknai twini bebosta chwng khlainai. Tei kaisa oro phai planning angno uansukha je permanent ekta source rinani bagwi borokno ring well rokni bo bebosta khlainani bagwi zonal development officer bai ang salainai. Ontoto borokno duita swk ring kua ri mankha hwnkhe aro tukui mannai, ri rok sui mannai, jehetu source tongo. Ang borokno sakha je norok uanana to tongo, kintu uanaman bisingono proposal ma tubunai. Boro tamo samung tangjaknai, boro bagan khlaijaknai, oro hapung hatai tongo, mono use ma khainai chwng. Himjaknai lama rokni jodi problem tongkhai, chairman member rokni bisingtwi, chini local leader rokni bisingtwi mono chwng proposal ma rwnai. Proposal jokhon headquarter o thangnai, planning khlai chwng omono dakti dakti samung ma tang rwnai. ADC o fund kom wng mano, kintu jodi chini proposal kaham hwnkhe chwng bibhinno source theke oro fund tubunani chesta choli tongo. Maharaja bo Delhi thang tongo, tini bo Delhi thangjak, ebong aro Ministry of Tribal Affairs, Ministry of Industries, kwbangma juda juda ministry rok bai kok salaiwi bahai klai kwbang fund chwng twi phaiman. Chwng jara concern EM rok bo chwng chaitogwi tongo. Rajya sarkar ni uporo simi depend khlaiwi different source ni rang tubui bahai klai chini borok ni samung chwng khlainai chwng chaitok lai tongo hai. We are trying our level best ebong mo borok rokno ang borokno kok rwkha. Norok logino ang bo norok bai tongo hai oro khoroksa driving swrwngjak Dhananjay Tripura khub kosto khlaiwi BSF camp o samung jak borjak wngwi bono nas nailiya bo phai wngsu. Jani jani bihik bwsa tei borok tongbai khai se. Bono bo ang saka ta uanadi nini employment exchange card rok khlai di. Oro Hajar hajar borok to chwngno saya je ani bagwi naimwthang naidi. Bo ekjon active borok. Chini bubagrano belai hamjago bo hai khe. Tipra Mothani bo khub active soinik. Bini bikolpo tamo songsthan khlaiman. Ang saka chwng alochonani bisingtwi manainai. Duniya berai khai problem mannai. Ebong problem manmano no ang le hamjago hai. Problem no 1000 problem no ang 1000 solve khaimaya phano kisisa le solve khlai manai ble. Chwng ma berainai, ma silainai. Norokno bo gram ni borok rok bo chini takhuk rok bo ang saka, be open, openly sadi, salaima bisingtwi chwngbo nongni solution rutugwi mano. Aswkno hambai. Sir, o to pherang chati kwrwi, pherang chatini bebosta khe tamo khlainai? Obono bo ang saka je solar based project, Science and Technology Department theke naharjago ang abo sio, jekhane electricity ni power department ba power corporation theke kuno electrification, kuno kaisa kamio kwrwi hinkhe solar based electrification ni system tongo, ang abo khwnao. Ang Agartala thangnai, thangwi concern department ni officers ba managing director rok bai kok salainai. Salaima bisingtwi jodi mankha hwnkhe Asapurno Ruaja kamio obossoi pherang chati chwngnai. Chakra sir, bongoro je. Chini ADC o bo social welfare, social education department o kwlaio. Directly chwng jodi chini under o abo tongkha, take up khainai, abo aswk kotor problem wngla. Belaino tongthokma, belaino kaham achievement sai tongkha Tiprasa lukurok. Bisi kusung kusung thangkha, yaksi haphangni simi council bhabono Bangla swirik bai swijak tongmani kokchapno. Belaino tongthokma, belaino kaham achievement hwnwi salai tongkha Tiprasa lukurok. Bisi kolok lai thangkha, yaksi haphangni simi council bhavan Bangla swirik bai swijak kokchap nok. Sanlai tonglaimani Roman swirik bai abo mukthang wngkha tini. Kotor kotor choba wngkha Kokborok kokno Roman swirik bai swinani porinani sanlaimani. Haphangni bwkhaktwi gosimung rwjakya phano Kokborok kokni baithang swirik komorjakni bagwi Bangla tei Roman swirik bai swilai tongo, porilai tongo. Phiya kwbang kukno Roman swirikno hamjaknai bango tei college, university level rogo porilai swilaibo tongma nukjagwi tongkha. Tiprasa lukurokni muchungma Kokborok kokno Roman swirik baino swinani. TTAADC o Tipra Motha haphang khaimani yagulo juda juda hamkraini samung tangmanokni bisingo kaisa TTAADC Council Bhavan no Roman swirik bai swi rwui tini khasiui thepaui rwjakha. Abono nuklaiwi tongthokjakbaikha Tiprasa lukurok. Haini bagwino TTAADC haphangno hambai rwkha Tiprasa lukurok. Omo belai kheno tongthokmani kokno, hwnkhe bo kaisa achievement bo hwnwi mano. Kwdwkma sal romwi je Bengali script bai o jaga wngwi tongmani, abo Roman script bai swlaijak phaikha. Ang bagwi belai kheno khatungo, tob tongthogo. Omo haino kwbangma jagao chini Tripura hao Bengali script bai tak phano tongkho. Swlaijaknai bumung, abono bo dati dati no swlaijak khe belai kheno chanai. Omo swlaimano bo belai kheno kaham, belai kheno tongthokha. Tei aswkno alka jaga bo teibo swlaijak nang thung. Rolling. Haini bagwi TTAADC government no bo haino hai hambai rwo je kwdwkma sal romwi je bumung rok chini kok bai swlaijakya, tini khai swlai phaikha, aboni bagwi belai kheno borokno bo hambai ma rwo. Sal kolokni muchungma sanma tabuk twrwk twrwk manna bwkhak hwnwi uansuk tonglaikha lukurok. Roman swirik bai Council Bhavan no kokchap nok swijak nugwi khao tongthokma kul kwrwi laibaikha. Phainai salo Kokborok kokno Roman swirik bai swijaknani, porinani sep manano haphangni bwkhaktwi gosimung manano obo hai imang nuklaijak tabuk. A imang TTAADC haphang supungwi rwano obo hai bo khakamung Tiprasa lukurokni. O khakama TTAADC haphang bwswk mukthang khlaino, bwswk kubui khlaino phainai salo nukjaknai. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nok rogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sep sap tongo nini ani jotoni sampao no. Nogo tongtwtwino, haba nogo rogo tongtwtwino eba jephuru swrapsa jora mano jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kokbiti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kokbiti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhaktwi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Haini bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com, website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 3 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Sidi naituk thani Kailashahar thana police phang sara sidi buphang tanwi sokha, haino hai sidi naitugwi kaham wngmari mankha Kailashahar thanani police rok. Sidi naituk thani Kailashahar thana police phang sara sidi buphang tanwi sokjakha. Haino hai sidi naituk thani kaham wngkhari mankha Kailashahar thana police. Huijak koktwmani bisingtwi sangrong sal sarigo Unakoti hangkor Kailashahar Chandipur panchayat ni 12 number ward o amchai nairutugwi kotor chikon phang sara sidi buphang tanwi sokjakha. Patima thaio bwkhakchik police tangphung Chandan Sahani twidulmung bai Kailashahar thana OC Partho Munda khubui kwbangma TSR tei police brindia rok sogwikha. Sidi nairutukmano twi bwkhakse tangphung Chandan Saha sakha, huijak koktwmani bisingtwi tini ophai nairutukmung ongkhorjakha. Thai tei sidini nokphang sabo rutugwi nangkukmani yapri senai hwnwi sakha police. Ophai nairutukmung phainai salobo tongnai hwnwi sakha bwkhakse tangphang police. আজকে বা বিকালের দিকে একটা খবর আসে, সিক্রেট খবর, যে চণ্ডীপুরের 5 নম্বর ওয়ার্ডে কিছু গাঁজা গাছ লাগানো আছে। তো অ্যাকর্ডিংলি আমাদের টিম, আমরা সহ আমরা এখানে আসি। এটা চণ্ডীপুরের 5 নম্বর ওয়ার্ড। তো আসার পর আমরা এই জায়গাতে যেখানে আমরা দাঁড়িয়ে রয়েছি, এখানে কিছু গাঁজা গাছ পাওয়া যায়, অ্যাবাউট 100-এর মতো হবে। তার মধ্যে কিছু ম্যাচিউর্ড আছে, কিছু আবার ইমেচিউর্ডও আছে। তো সেগুলাকে কাটা হয় প্রথমে এবং সেগুলাকে তারপরে আগুন লাগিয়ে ধ্বংস করা হয়। কেউ কি অ্যারেস্ট হয়েছে? না, সেক্ষেত্রে অ্যাকচুয়ালি দেখুন, এখন ভেরিফিকেশন চলছে। জমিটা কার নামে সেগুলা ভেরিফিকেশন হবে এবং সেই ল্যান্ডের ডকুমেন্টসগুলো ভেরিফিকেশন করার পরে কার নামে জায়গা সেটা যদি বের হয়ে আসে, তখন আমরা লিগাল অ্যাকশন নেব as per system. আচ্ছা। Sal kolokni ulo juda juda bodolni habanok phiyokna chengsa rwkha. Samung hamya tangnairok bai uaini swbai rwjakha, yagulo tini phiyogwi rwjakha Sabroom Division Sonai local ni yaksi bodolni habanok. Tiprasa dopha kwrwi biyal bai kubuljak mamang. Aboni bere se jatira ja siniya nugya bemar bai manjagwi teibo bigra chabaikha. Nok nukhungni manwi khwnwi thairok phalbaiwi biyal teibo mwnakha. Abo hairokni bwkhak tabuk dophani kha kuar lukurok samo bachatwi TTAADC haphango Tipra Motha phaimani yagulo EM ni simi chengwi MDC rok sudu hamkraini samungo chubachuni samungo yak dalak phunugwi tongo. Tini Lephunga kamini takhuk Molen Debbarma sal kolok romwi cancer bemar bai choprojagwi tongmano khwnawi chubachuni yak barogwi rikha MDC Ronel Debbarma. Mansak rang puisa yapharkha tei kok rwkha TTAADC haphangni bwkhaktwi ja mansak chubana bagwi. Molendra Debbarma bo kwdwkma sal romwi cancer manjagwi, bini gwdnao cancer manjagwi tongmani, hinkhe treatment khainani rang puisa kwrwi, bini family onek biyalo, tei bini sajwk masa bo handicraft wngjak, 75% handicraft. Bono chwng bahai khe help khaiman, bahai khe sahajyo khaiman, omo naina bagwi tini phaio. Tei omoni logi bo takhuk Molendra no chubai kwlangkha chwng. Tipra Motha ni wngwi, o area ni wngwi, chini bini treatment ni bagwi chubachu khai kwlangkha chwng. Boni nukhungo bahai khe norok chubachu khaima? Boni nukhungo bahai khe norok chubachu khaima? Iko chwng rang puisa rwui bono treatment khairani bagwi chaitok laikha. Hinkhe tabuk borok doctor twlangnai, cancer hospital o admit khainai bono. Hinkhe tei bini sajwkni bo chwng tamo bebosta khaimano omono nainai. Rugini logi khe nongni tabuk nongni kormi rok logi rogo tongna da? Thangnai da? Masa swk omo to sob somoi thango, help khai, sahajyo khai. Je tabuk porjonto chwng rugino help khaimani jotono chini kormi masano bono hospital rogo help khai. O kamini bumung khe? Lephunga. Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma samani tongo, Tipra Motha kwplaini tongthoklai bangrum banglai wngyawi a rang bai luku hamkraini samung tangnai. Aswk simiya luku chubachuni samung tangnani bagwibo kok kwcharjak. O kok kwcharmano khunju kaiwino takhuk Molen Debbarmano chubaikha MDC Ronel Debbarma. 26 Asrabari Tipra Mothani luajimung bai Saltang Champasira Village Committee ni luajimung bai sak hamya chukya tabuk Orsen Debbarmano chubaikha. Chubamano tei Tipra Mothani adong koktwma thumani sai khwnarikha. Tini norokno o mairung rok nukmani, chubamani nukmani, sab chuba phai norokno? Tipra Motha. Tipra Mothani wngwi chubanai rokno nwng tamo kobokna muchung tei bubagrano nwng tamo kok kwcharna muchung? Ang bo ano chuba twino, ang bono chubanai. Belai belaino hambai yapharkha ang. Khe bini tamo kwlai? Oseni tamo kwlai? Buma. Oh. Nok nogo norok, nok family nok khorokbwswk? Char jona. Ani busuk bai. Mo bo para khe? Oh. Para khe no bo? Melkabari. Oh, Purbo Champasora? Purbo Champasora thik nai. Oh. Osubida rok sari do. Bini mo bwkha phusphus o nobar hapthakha. Bini mo nobar tikhlai nangnai GB o thani sini oro to machine kwrwi hinwi sao. Bini dibar rok samani wngwlak GB o thaya khai sini oro to machine kwrwi. Bini mo GB o ma thana hinwi sao. GB o thanani wngbo kha ta. Rang puisa rok to kwrwi hatwi phano thaya khe wngya sini sao hwnkhe. Haino uku tubui takha ang nokni je manwi khwnwi tongma rok phalkha, manwi rok bondok rikha, jaga rok bo ma phalkha, jaga kanwi ma phalkha, hwnkhe atwi khai thangkha hwnwi Khowai o 5 din tongkha. Hwnkhe 5 din tongma pore borok sao je nini mo oro wngya hwnkhe 5 din tongma pore khe refer rwkha ta ano. GB o? Hwnkhe GB o 19 din ma tongkha. 19 din tongma pore hwnkhe CT scan rok khaikha. Ano hwnkhe tabuk khai teibo wngsa TB rok bo tongkho. TB rok? Hwnkhe sub center ni hoite borok kagoj rok rohorkha ano. Sub center o mo joma rikhe no nwng sub center ni hoite bithi manai. Hwnkhe tini khe bithi rok toni phaikha ta sub center ni hoite. Hwnkhe tei kaisa khwnai mankha khe nini abo logi bo, nini logi bo tamo hwnka abo khai? Tei kaisa wngkha ani bihik treatment tongmani gari rok. Kaisa o Mohanpur laidra bo driver bo aswk gari waisa phano sini yang phaiya kho. Hwnkhe bo kisa speed o no phaimani bono sakha chwng, aswk speed o ta chalok di hinwi. Hwnkhe kaisa bridge tongo. O bridge sokhai kisa jata chakha ta, waisa bumps, bumps wngthakha. Hwnkhe aro rogo da dukhu mankha, tamo wngkha charai. Mane charai mang eko miya o to chwng bwskango suti mano. Charai thwi thaka ta. Solo gari kotor bulai jisa phano kwlangmani hinwi uansukha chwng lai phaisio hinwi. Abo odek, odek phai, odek phai ang tongkha. Gati phano bo nokla rogo thangkha hwnwi bini bo sak sakno ekdom mane kotor rok khai no. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nok rogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sep sap tongo nini ani jotoni sampao no. Nogo tongtwtwino, haba nogo rogo tongtwtwino eba jephuru swrapsa jora mano jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kokbiti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kokbiti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Haini bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com, website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 3 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Phung aisiri siri khoroksa borokni mang kwthwi nugwi Beruar 4 amchaio ulpati rajak patimungno twi saimankha Sangrong sal phung 7 tammani jorao Beruar 4 Gram Panchayat 3 number ward ni Sanjit Giri mungwi khoroksa bisi 37 umorni borok nok ganani borongo bol tangna thangmani. Phung aisiri siri khoroksa borokni mang kwthwi nugwi Beruar 4 amchaio ulpati rajak patimungno twi saimankha Sangrong sal phung 7 tamma jorao Beruar 4 Gram Panchayat 3 number ward ni Sanjit Giri mungwi khoroksa bisi 37 umorni borok nok ganani borongo bol tangna thangmani. Aboni yagulo phung 4:30 jorao Puthia amchaini Ajoy mungwi khoroksa borok lama twi thangwi tongma jorao achomsa bolong ganao mang kwthwi kwlaijak nukha. Bo nugwi chirikhokmani yagulo boni khorangno khwnawi nukhungni borokno khobwi amchaini borokrok phai nukha lama ganao mang kwthwi kwlaijak. Patimungno twi boni nukhungni borokrok bo bai kebo da bolongo thang abono twi naitukha. Naitukmani yagulo mungsa manliya, aboni yagulo bono boksnogo sakham nogo twlang thangkha. Sakham nogo twlang thangmani yagulo sakham nainai sak naimani yagulo thwikha hwnwi sawi rikha. Thwimani koktwma manwi nukhungni borokrok kakok kokok wnglaikha. Bono postmortem khaimani yagulo nukhungni borokrokni yago yaphai rijaknai. Bo thwimani koktwma manwi Karamchaura thanani police rok sakham nogo thangkha. Amchaini lukurokni uansukmung bolongo thangthani kotor chibuk bai thwijagwi thwikha hwnwi tei baba chaphaichung bihikni kok silchamung buise butharkhana. Tomung kaham khe tabuk police rok naitugwi naikha hinkhe sabo buthar abo saimannai. লোকটা মারা গেল, কিভাবে মারা গেছে আপনারা কি বুঝতে পেরেছেন? না, আমাদের কাছে যখন নিয়ে এসছে তখন আমরা চেক করেছি সব কিছু ভাইটাল প্যারামিটার্স, কোনো রেসপন্স দিচ্ছিল না। হ্যাঁ, তো ওরা বলেছে সকালে যখন গেছিল 7টা 7:30টার দিকে লাঠি বা কোনো কিছু আনার জন্য, তখন ওরা যে হিস্ট্রিতে পেয়েছি যে ওনাকে না পাওয়া গেছে, মানে পড়ে আছে আর কি। হ্যাঁ, একটা ওনাকে সঙ্গে সঙ্গে নিয়ে আসা হলো। এরপরে vital parameters check করে কোনো কিছু পজিটিভ নেই। এরপর আমরা সঙ্গে সঙ্গে ইসিজি অ্যারেঞ্জ করলাম, ইসিজির মধ্যে সব স্ট্রেট লাইন। আর কোনো, ওরা প্রথম বলছিল কিছু একটা কামড় দিয়েছে, তো সেই জন্য আমরা চেক করেছি, বাট কোনো সাপে কামড় বা কোনো কিছু কামড় দাগ কোনো কিছু নেই, বা অন্য কিছু যদি অন্য সোয়েলিং কিছু হবে, ব্যথার থেকে ফুলে যাবে, তো এসব কোনো সাইনই নেই, ঠিক আছে? তো এখন আমরা পিএম করব, পিএম করে দেখা যাবে কারণটা কি আর কি। ঠিক আছে, thank you. হ্যাঁ, পিএম এর জন্য আমরা অ্যারেঞ্জ করছি। ঠিক আছে, আপনার নাম, এর নাম কি? এর নাম সঞ্জিত চন্দ্রগিরি। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি বেলুয়ার চর। কত নম্বর ওয়ার্ড? 3 নম্বর ওয়ার্ড। কিভাবে মারা গেছে? হ্যাঁ, কিভাবে মারা গেছে, মনে করেন লাকড়ির লেগে হ্যাঁ জঙ্গলে গেছে। যায় সেটা পরে জঙ্গল থেকে একটা ছাড়া কান্দ লইয়া আইতাছে বাড়ির দিকে। আওয়ার পথে এরপরে রাস্তার সাইডে হে ছাড়াটাও পড়ে রইছে রাস্তাত, হে রাস্তার সাইডে এভাবে পড়ে রইছে, অর্ধেকটা শরীর রাস্তার মধ্যে আর অর্ধেকটা শরীর জঙ্গলের মধ্যে। 8:30। এখন আমরা খবর পাইছি আর কি সারা। আমি বাড়িতে আমার একজন খবর কিন্তু কয়, "তোমার ভাই এই অবস্থা।" আর দৌড়ে আইতে আইতে আমি রাস্তা তো হাঁটতেই পারি না আমি। আমার ভাই কি করতো? আমার ভাই কৃষি কাজই করতো, কৃষি কাজ করতো। এ কি মানে ওইখানে মারা গেছে না হাসপাতালে আনার পরে মারা গেছে? ওখানে আইসা এরপরে আমরা লইয়া আইছি হাসপাতাল, ওখানে হাসপাতাল ডাক্তার কইতাছে কি মারা গেছে। বনে গেছিল লাকড়ি লেগে, তারপরে রাস্তার কান্দে পড়ে আসলো। আপনার কি মনে হয়, সে কি মানে কোনো স্ট্রোক করছে বা সাপে গেছে না অন্য কিছু হইতে পারে? এটা আমার মনে কোনো ধারণা হয় না। আপনার কি মনে হয়, একটা ঝামেলা ছিল? আমার মনে হয় কেউ মনে হয় ঘুষি টুসি দিছে, এমনি মনে হয়। আপনার বাড়ি কোন জায়গাতে? বেলুয়া চর। ছেলে সন্তান আছে? একটা। আপনার স্বামী এমনিতে কি করে? এমনি গৃহস্থী করে। তার বয়স কত? থানার তারা আইছিল? আসছিল। থানাতে আপনার কোনো মামলা টামলা করবেন কারোর বিরুদ্ধে? আমরা আমি কইতে না তো বাড়ির গার্জিয়ান যেটা করে তা হইতো। আপনার স্বামী যে মারা গেছে, এই মারার পিছনে আপনি কাউকে দায়ী করছেন? আন্তাজি কার দায়ী করবো আমরা? না দেখে। তা আপনি বলেছিলেন যে ঘুষি টুষি পড়তে পারে, কার ঘুষি? মানে আমার মনে হয় আর কি, একটা ভালো মানুষ এমনি যা হয় তা লইয়া পড়ে থাকে রাস্তার ভিতরে, এতে সন্দেহ হয় আর কি। আপনার কি মনে হয়? আমার মনে হয় আর কি। কি মনে হয়? মনে হয় কেউ ঘুষি টুসি দিয়ে হালাই দিছে। Bogapa hukbar tangbedeni luajwkmung bai lukurokno juda juda buphang bwsa bagwi rikha. Bogapa hukbar tangbedeni luajwkmung bai lukurokno juda juda buphang bwsa bagjakha. Montri okrani imang Swonirbhor Poribar Yojana ni bisingtwi rang ri ajimung phaising Swonirbhor manthung, aboni bagwino borokno tini buphang bwsa bagwi rijakha. Montri okrani imangno mwkthang swnamna bagwi Bogapa hukbar tangbedok omohai samung bwtang luajikha. O samung bwtangni bisingtwi Santirbazar Puri Porishod amchaini 13 number ward o tongnai lukurokno saiwi khung barani slai nukhungni borokno buphang bwsa hukbar khainairokno bagwi rikha. Corona virus ni bagwi kotor panda khai khlaimaya, chikonsa pandani khai chengwi khorok 30 beneficiary rokno bwthai thaijani buphang bwsa tei hukbar ni bwchlwi rok bagwi rikha. Tini o pandao manjakha Bogapa hukbar tangbedekni officer Sujit Kumar Das, Bogapa Block Panchayat Samiti ni Chairman Sriram Das, Santirbazar Puri Porishod ni Chairman Biswa Das, Horticulture ni Assistant Director Gautam Debroy, Santirbazar Sector Officer Subendu Mojumdar, Julaibari Sector Officer Osim Debbarma, Baikora Sector Officer Deepak Chandra Das no khobwi kubun rok. Tini panda khlaijakmano twi hukbar tangbedekni adong Sujit Kumar Das koktwma thumnairokno sai khwnarikha. আজকে আমাদের যে মুখ্যমন্ত্রী স্বনির্ভর পরিবার যোজনা প্রকল্পে বগফা ব্লকের যে তার শুভ উদ্বোধন আমরা আজকে করলাম। আজকে থেকে শান্তিবাজার পৌর পরিষদ এলাকায় 532টা পরিবার এই প্রকল্পের আওতায় এসছে এবং পুরা বগাফা ব্লকে 3532 পরিবার প্রত্যেকে এই প্রকল্পের সুবিধা পাবে। এর মধ্যে আমাদের এটা স্টেট গভর্নমেন্টের একটা প্রোগ্রাম। আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এই প্রকল্পের এই বছর থেকে শুভ সূচনা শুরু করেছেন। তদুপলক্ষে প্রত্যেক বেনিফিশিয়ারি 15টা করে বিভিন্ন জাতের চারা, চার জাতের ফলের চারা এবং 60 গ্রাম করে তিন রকম সবজি বীজ কৃষকদের বিনামূল্যে বিতরণ করা হচ্ছে। এবং সেই উপলক্ষে আজকের যে অনুষ্ঠান, এখানে আমাদের কোভিড পরিস্থিতি কারণে আমরা বড় পরিসরে কোনো প্রোগ্রাম করতে পারছি না। আজকে আমরা 30 জন বেনিফিশিয়ারিকে এখানে এই সবজির চারা এবং ফলের চারা, সবজির বীজ, ফলের চারা এগুলো বিতরণ করছি। পর্যায়ক্রমে পৌর পরিষদের প্রত্যেকটি ওয়ার্ডে আমরা চারাগুলো পৌঁছে দেব এবং আজকে থেকে আমাদের আনুষ্ঠানিকভাবে যেহেতু সিজন এসে গেছে এবং প্রত্যেকটা চারা আমাদের সরকারি চারটা ফলের বাগান আছে বগাফা মহকুমাতে, ওইখান থেকে উৎপন্ন হয়েছে। আমরা গত কয়েক মাস ধরেই তার জন্য Chawai phekjaknai manwi romthani kaham wngmari manwi tongo Tripura hasteni police rok. Choyawi phekjaknai manwi romthani kaham wngkhari manwi tongo Tripura hasteni police. Aboni bising kotor pher wngkha Tripura hao sidi hukba kaham khlaijagwi tongo, yang police sidi romwi romwi mung kaham ajiwi tongo. Tabuk khe Jirania bai Champaknagar thana no muktwi o khiliwi Teliamura thana o khobjak Hawibari Naga point o thangwi sogwi kwchai kha lakh lakh rang morokni sidi kwran. Hai wngwi tongwi buda sawi manliya, Tripura hasteo sidi kaina, sidi baniya khlaina, bangkharna, yakton khlaina, bwswk kwlai, bwswk kwrak. Tei se phekjaknai manwi kwrwi Tripura sanmani bagwi imang nukjak haphang. Khwna khe kwkha, hai phano obono kubui. Tripura hasteni kwrwng kwrwng amchaio sal thwgwi sidi manjagwi tongo salse barya. Mungiakami thana nakao kwbangma sidi Phensedyl rommani kutung kutung tistelkar yakhon haino hai hop hop khlai Hawibari o kwbangma sidi kwran manjaokha tini phung kwchang jorao. Sawi mankha salbrumni hai Teliamura thana police checking khlainani bagwi khwi mokol kaijak Hawibari nakao. Agartala ni phatar hasteo thangnai WB 41F 5167 number ni malkhungo Teliamura thana police 53 packet eba 736 kg sidi kwran manjakha, hatio aboni rang morok lakh lakh. Malkhung sonai Sitaram Jadhav no kok sipnika police. Police saka, Jrainiya Kola Bagan ni kwrwngsa thaio o sidi phatar hasteo twlangnani bagwi lam rwjak. Police o amchaio sidini soi soi nokphang sabo rutuna chengwi rwkha. কোন জায়গা থেকে এবং কার নেতৃত্বে আজকের মালগুলো সিজ করা হয়েছে? আজকে আমরা তেলিয়ামুড়া ট্রাফিক ইউনিটের স্টাফস তেলিয়ামুড়া পিএসের আন্ডারে হাওয়াইবাড়ি নাকাতে সকালবেলা ভেহিকেল চেকিং করছিলাম। এমন সময় একটি ট্রাক, যার নাম্বার হলো WB 41 F 6167, এই ট্রাকটিকে আমরা দাঁড়া করাই এবং দাঁড়া করানোর পরে সন্দেহ হওয়াতে আমরা সার্চ করি। সার্চ করার পরে ট্রাকটি থেকে total 53 packet 737 KG dry গাঞ্জা পাওয়া যায় এবং ট্রাকের যে ড্রাইভার, ওকে ডিটেন করা হয়। ড্রাইভারের নাম জানা গেছে? হ্যাঁ, ড্রাইভার নাম হচ্ছে সীতারাম যাদব, বাড়ি বিহারে। বাজার মূল্য কত হইব, স্যার? বাজার মূল্য লক্ষাধিক টাকা। আর ট্রাকটি আসছিল জিরানিয়ার কলাবাগান এরিয়া থেকে, যা ড্রাইভার বলেছে আমাদের কাছে এই পর্যন্ত। স্যার, কোনো তথ্য পাওয়া গেছে কি যে, মানে, টেরারিজমের লগে লিঙ্ক আছে? এখনো জিজ্ঞাসাবাদ চলছে। কোন সময় ধরা হয়েছে? আজকে সকাল আনুমানিক 7টা। Phiya kok thaisa sathai kwlaio, sal brum brum no kwrwngsa kwrwngsa thaio Tripura hasteni police sidi manwi tongo, yang sidi hukba bo choyawi khlaijagwi tongo. Obo hai bai Tripura hasteo no phekjaknai manwi kwrwi Tripura samna hwnmani abo swnamwi da mano sumung Tripura hasteni lukurokni. Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampao no. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. We have a juice. Hani bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Yes, sir. Juice का आनंद लीजिए, sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 30 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Mungia kami amchaio thungrwngni themrangrok akarlaimani thakliya, BJP, IPFT, Tipra Mothani bisingo kwthalaimung kwrwikha. Mungia kami amchaio thwngrwngni themrang akarlaimani tei thas thaklailiya, BJP, IPFT tei Tipra Mothani bisingo kwthalaimung kwrwikha. Thangnai June talni 2 salmarini simi tini swk jora kese kereng bulai toklai choprolai case rwlaima, nok nogo habwi sikri sokro khlaima, damrokma phan phunuklaimani thakmung se kwrwikha. Aboni bisingtwi phano ADC election ni yagulo miya BJP IPFT kwthawi party office phiyogwi laikha talnwini ulo. Phiyokmani yagulo Mungia kami RD block ni VP Bikash Debbarma Tipra Mothano tong kwchang tei thansa khwlaiwi samung tangnani bagwi kokbo kwcharwi rwkha. Phiya swrapsani ulono Tipra Mothani kisa borok phaiwi party office teisa khakhopnani sapaijakha phan phunugwi. Obo haino kok silchamung VP Bikash Debbarmani. Tini abono twino kothomni kuthumung khlai sakha, miya party office khakrodi hwnwi sajakha tei swngmung tisakha Tipra Mothani chairman no Mungia kami amchaio Tipra Mothano karwi tei kubun party office phiyogwi manliya da. Tei sakha, borokrok jesa phano hamjagwi jesa phano party khlai mano. Tong kwchang khlai tongya hwnkhe amchaio hamkrai wngglak. Party bai party walaiyawi hamkraini samung tangnani bagwibo kok kwcharkha Tipra Mothano. Ei Mungia kami o chini thanai ADC election ghosona wngmani pore chini mo Mungia kamini party office, ei dirgho din 2 mas khulokjakya. Tini chwng joto phai miliwi BJP IPFT ni joto chini leaders rok phai miliwi chwng tini chini party office khulokna thang tongo. Chwng bwskang dino o Mungia kamini party office o chwng joto jara chini leaders rok, kormi rok jotono phaiwi office o samung tanglainai, jotono santi sringkhola bojai khe tonglainai, takhuk bai takhuk mili tonglainai. kuno bulai toklaiya khaiwi chwng Mongia kamino susto khaiwi chwng tonnani chesta khainai. Joto ani jara Tripura Mothani takhukrokno ang koio, chwng thansa khai milwi chwng samung tanglainai, bulai toklaiwi kuno lab kwrwi, chwng jotono miliwi area ni development khaina bagwi jara machaya manungya corona ni situation o borokni uklogo chwng bachanai, chwng bulai toklai kuno mwtwi system kwrwi, chwng thansa khai samung tangnani chwng joto takhuk songno chwng koio. Hambai. Yagulo Mungiakami RD block ni chairman Sunil Debbarma saka, June talni thangnai 2 salmario block office o urpati thani Tipra Mothani khorokdokni mungwi case rwjakmani bisingo khoroktham romjakha. Abono rwksawino romjaknairokno phiyoknani bagwi BJP IPFT ni borokrok nok nogo habwi damrok samrok khlaikha Tipra Mothani borokrok. Obo haino koksilchamung vice chairman ni. Jerok damrok samrok khlai tongo, borok CPM ni borokrok Tipra Motha o habwi obo hai samung sitra khlai tongo hwnwi bo saka. Borok CPM ni gunda mamang se haini bai tei khoroktham romjakya khajakrokno dakti dakti romnani wngthun, hai wngya hinkhe BJP IPFT achugwi tongglak hwnwi Tipra Mothani chairman Bubagrano koikha chairman Sunil Debbarma. Hambai, miya chwng BJP, IPFT jotto dol thangwi chwng Mungiakami chini party office prai 2 mas ni pore khulokha. Khulokmani pore Tipra Mothani kisu songkhok bororok chini party office no teisa borok phaiwi jobordosti chini party office no borok bondo khaina bagwi sapaikha. Ang swngna muchungma khe mo hai se je chini Tipra Mothani chairman ni thang kaisa koimung ang je Tipra Mothani bade tei onno party, kuno party chini Mungiakami o tei khulok maya da. Ang Tipra Mothani chairman no koinai je omono susto bhabe jachai khaina bagwi tei jotto ani Tripura ni takhuk rok lukurokno ang koinai je jobordosti kuno kisu wngya, party je je jan jan hamjakmani khainai, party office khulok maya hwnwi mo bo aino tong, bo rule o tong, norok uansugwi naidi. Tei ang jotto Tripura Mothani takhuk rokno, Mungiakami takhuk rokno ang koinai, santi sringkhola bojai narwknani chesta khaidi. Santi sringkhola bojai narwkya hwnkhe kono dino development khaimaya. Ang last mono koinai je norok jottono santi sringkhola khaiwi party bai party bolaya walaya khaiwi chini area no bahai khe development khai mono se sohojogita khaidi hwnwi ang jottoni thani koio. Hambai. Tabuk chairman saheb sanai. Thangnai chini 2 tarikni gothona twi Mungiakami o tabukbo chini IPFT ebong BJP ni uporo ei je oshanti khaimani tabukbo thakya. Haino hai miya Mungiakami o chwng thangkha, thangmani pore chini Bharatiya Janata Party ni office chwng khulokha. Thangnai chini ADC nirbachonni pore ADC area o Tipra Motha sorkar je khomota phaimani sate sate chini kwbangma jaga rogo party office khuloknani riliya ebong emon bhabe chini BJP IPFT ni upor akromon khaimani tabukbo thakya kho. Oboni bagwino sana ang obono sana muchungo je 2 tarikgo chini upor akromon khaimani pore chini dui jona GB phonto refer khayokoi chwng ma pathoka. Chwng miya khnakha sanja jorao chini oro o chini bukhu Anjali Debbarmani nogo thangwi, Sondi Debbarmani nogo thangwi, Surajni nogo thangwi okoi, emon babe borok thangwi je bwrwi rokno thangwi tlangwi emon ekta dhomki rikha, chini borokno phiyok ma rinai, bibhinno ekdom bhasha hamya, omo sanani moton ya, thangwi dhomki somki rikha, oboni pisone chwng sai mano, oro o teibo netritwo tongkho, ebong chini je thangnai 2 tarikni gothono jara jorito, oroni mafia, gunda, ei je CPM ni 25 bosorni CPM ni gunda, omorok tabuk teisa Tipra Motha o thangwi okoi chwng nukjago, borokno ei jhamela khai tongo. Aboni bagwi chwng soi jona case khaimani bisingo tin jona romjakha, tai tin jona asol cadre mafia borok tongkho. Aboni bagwi chwng sana muchungo omo dati dati khe arrest khaina nangthu, tei khe chwng bwskango podokhep naharnai. Chwng sorkar, IPFT BJP ni je sorkar, o sorkaro tongwi chwng tamo khai man maya chwng bebosta khainai. Aboni bagwi chwng omono sana muchungo, nwng ADC sorkar jokhon manmani pore, khomota khaimani pore, nini rules naharwi, rajya sorkarni rules naharwi samung khainani, unnoyon khainani, omo kaisa unnoyon, kintu tini chwng nukha, emon ekta protiti village o ei je anros ni pisone CPM je guri tongmani chwng srai srai nukjago. Bwskang khe Maharaja ni photo no twiwi janda no twiyo, uklogo hwnkha hwnkhe CPM ni flag twiyo koi pisone tongmani, sorojontro khai tongmani omo suri chini IPFT BJP ni party ni hini khoti wnglak. Tini Maharaja Pradyut ni netritwe je bini party bo emon ekta dongso khlai thangani borok porikolpona naharjak ei Bharatiya Communist Party ni. Abono ang sana muchungo, bibhinno sara Tripura rajyo no omo hai jate wngya twi omono nainani wngthu Maharaja Pradyut Kishore, hai ya khai chwng bo haino aswk tonglak, chwng omono bebosta khainani khai nainai, tamo hwnmale je thangnai gothona omo belai kheno hamya, omo belai kheno lachima sincha, omo hai tangthu chwng nangkha hwnkhe o jaga o chairman, vice chairman aswk tongo, tei chwng tamo khaiman oro chini MLA tongo, chini oro o ADC o bachanai chini Komol, chini bobo, Komol Koloi bobo EM mankha, belai kheno chwng hamjakha. Ani ei 11 Moharampur ni tini jesani party wngya basa bo tini bo poto tongo, EM wngkha mane chini oroni unnoyon mulok samung teibo khaijak hinwi ang asa khaio. Omo hai kheno chwng bahai khe ei area no develop khaiba, omono chwng naharnani khainani dorkar. Kintu chwng oro nukha, omoni je jachai khlaiya khoi, tini anros ni pisone sabo tong, omono jodi khaiya hwnkhe chini bwskangni Maharajani lama belai kheno khosori thangnai, belai kheno hamya wngnai. Tei kwbangma kok saya, hambai. Mungiakami amchaio BJP IPFT tei Tipra Mothani bising nanglaimani bagwi tongkhor belaino derajak thom thom wngjak. Thangnai sanja jorao bwrwi chwla thangwi Tipra Mothani bororok BJP IPFT ni nok nogo habwi damrok samrok khlaikha. Abono sejamung phunukha BJP IPFT Mungiakamini chairman bai VP tei amchaio tong kwchang nangnani bagwibo kok kwcharkha Tipra Mothano. Corona virus ni bagwi tabukni jorao chukya nukhungni bororokno nukhungo khok 700 taro rang rinani, khorogo sechima rinani, jora kisani bisingono dakti daktino corona virus test magwna khainani, hasteo sak ham nokrogo kaham khe sak naimung rinani, omo hai jora khai chini Corona virus ni bagwi bara ha tei hasteo belaino kirima singcha nangwi tongkha. Omo hai jorao haste haphangno khobwi juda juda hata hamkrai samung tangnairok, thwngrwng thwngnairok bwskango phaikha kwrwi borok chukya nukhungni samo. Phasalo Agartala Shivnagaro tongma Amra Bangali haste committee ni luajimung bai khorok 50 borok chukya nukhungno chamung bagwi chubachu khlaikha. Hasteo corona poila beremo phaimani ulo Amra Bangalini bwkhaktwi haste committee ni luajimung bai lukurokno songcha tangnai manwino khobwi kubun nangkukmani manwirok chubachu rikha. Tini o samung bwtango manjakha Amra Bangalini kaska Gourango Rudra Palno khobwi kubunrok. Bo tini o samung bwtango manjakmani ulo koktwma thumnai sai khwnarikha. Bwskangni salo bo omo hai khe chewi samung tangnai tei kubun hodani borokno kobokha bwskangni salo omo hai khe lukurokno chubanani bagwi. আমরা অমরা বাঙালি মানে সংগঠনের পক্ষ থেকে এই কোভিড পরিস্থিতিতে গরিব দুস্থ মানুষের একটু সহযোগিতা করার জন্যে আমরা এখানে 50 জনের মতো আমরা আয়োজন করেছি। আজকে ত্রাণের ব্যবস্থা করেছি আমরা। তো আমরা যেগুলি দিচ্ছি, চাল, ডাল, আলু, সয়াবিন, লবণ, তারপর কি বলবো, সাবান, তেজপাতার প্যাকেট, এগুলি ছটা সাতটা আইটেম দিচ্ছি আর কি আজকে। তো এই ধরনের কাজ আমরা গত বছর কোভিড পরিস্থিতিতে অনেক করেছি, সারা রাজ্যেই হয়েছে। এইবার আমরা গত দিন দশেক আগে রান্না করা খাবার বিতরণ করেছি 50 জনের মতো। আজকে আমরা এখানে ত্রাণ সামগ্রী দিচ্ছি। এই ধরনের কাজ আগামী দিনে আমাদের আরও চলতে থাকবে এবং গোটা রাজ্যেই চলতে থাকবে। আমরা চেষ্টা করছি এই বিপদের দিনে যাদের কাজের ব্যবস্থা নেই, মানে বাঁচার মানে সংস্থান নেই, কাজকর্ম নেই, তাদের পাশে দাঁড়ানোর জন্যে। তো এই বিপদ পরিস্থিতিতে আমরা রাজ্যবাসীর প্রতি, সবার প্রতি আবেদন জানাবো, সমাজের এই যে পিছিয়ে পড়া মানুষ, যাদের বাঁচার আজকে সংস্থান নেই, সরকারি সাহায্যের পাশাপাশি সমাজের মানুষ হিসাবে আমরা তাদের পাশে সবাই দাঁড়িয়ে তাদের বাঁচতে আমরা সাহায্য করব। নমস্কার। Corona virus ni jorao lukurokni kokno uansugwi Boxnagar Ratan Duar amchaio Oikoton Songho Club ni bwkhaktwi Notun Duar amchai nok khobwi joto bororokno corona test khlaikha. Corona virus ni jorao lukurokni kokno uansugwi Boxnagar Ratan Duar amchaio Oikoton Songho Club ni bwkhaktwi Notun Duar amchai nok khobwi joto borokno corona test khaikha. Koktwmao saimankha, sangrong sal phung damchisa tammani jorani simi Boxnagar sakham nogo dosa bodol sakham bedekni bororokno twi joto lukurokno corona test khainani samung chengwi rikha. Koktwma khwnamani logi logino khorok 20 borok corona test khaima jagao phaikha. Borokno khlaimani yago borok negative manjakha. Corona virus manjagwi parar hao bororok thwilai tongbaikha. Aboni yakni yogwi thinango kaham kwrwng tongnani bagwi sangrong salo Boxanagar phungo Oikoton Club ni luajimung bai jotoi khorok sara borokno corona test khaikha. Tini o samungo yak phorogwi rikha hodani samung tangnai Debrata Bhattacharya, Boxanagar Gram Panchayat ni Chairman Jimur, club ni tangphang Semol Kanti Das no khobwi kubunrok. Phiya club ni bwkhaktwi sajakha bwskangni salobo omo hai khai kami tei hati rogo luku sichamung kok awaimungo mask rinai, corona test choyawi khainai. Tini club ni bororok omo hai khe samung bwtang yago naharmani bagwi amchaini bororok joto belai kheno chajakbaikha. আমরা বক্সনগর ঐক্যতান সংঘের পক্ষ থেকে এখন যে করোনা মহামারী, তার পরীক্ষার ব্যবস্থা করেছি। সমস্ত বক্সনগরবাসীকে আমরা নিমন্ত্রণ করেছি। আজকে আমাদের ঐক্যতান সংঘের উদ্যোগে কোভিড টেস্ট করা হবে। প্রত্যেকে যেন অংশগ্রহণ করেন এবং যা নিজে সুরক্ষিত থাকেন এবং অন্যকেও কোভিড টেস্ট করেছেন? এখন পর্যন্ত আমাদের আজকে 25 ঊর্ধ্ব হয়ে গেছে। এমন ধরনের অন্যান্য এরিয়াতে কি হবে? আপনার কি মতামত? আশা করি সব জায়গাতেই হবে। বিশেষত আজকে আমরা প্রথম এই এলাকাতে আমাদের ক্লাবের উদ্যোগে এই প্রোগ্রামটা চালু করলাম। আজকে যেন আমাদের এই প্রোগ্রামে অংশগ্রহণ করেন। এটা কি একদিনের প্রোগ্রাম না? একদিনের প্রোগ্রাম, সারাদিনের প্রোগ্রাম। আপনি এই ক্লাবের কোন দায়িত্বে আছেন? আমি ক্লাবের সম্পাদক। আচ্ছা, আবার আর অন্যান্য কে কে আছে? হ্যাঁ, ক্লাবের সদস্যরা আছেন আমাদের এখানে, সমাজসেবক আমাদের দেবব্রত ভট্টাচার্য মহাশয় আছেন উপস্থিত, আছেন আমাদের স্বাস্থ্যকেন্দ্রের দায়িত্বপ্রাপ্ত কর্মীরা, প্রত্যেকে আছেন। আপনারা এই যে এই ক্লাবে কতজন সদস্য আছে? আমাদের এখানে 96। Dokhini Ramnagar amchaio phekjaknai manwi baniya khlainairok choyaoino akarjak. Tabuk khe phekjaknai manwi baniya khlainairokno kasuna bagwi khungsa nukhungni khorokbrwi sak derajak. Dokhini Ramnagar amchaio phekjaknai manwi baniya khlainairok choyawi akar laijak. Tabuk khe phekjaknai manwi baniya khlainairokno kasuna thangwi khungsa nukhungni khorokbrwi sak derajak, choprojak. O patimano rwgwi Milon Kaji nukhungni bororok Iqbal Miya khobwi kubun nokni mungwi thanao mamla khlaikha, phiya police romya karwi borokni bising kok salaiwi buj khainani bagwi kok biti rwkha. Dokhin Ramnagar amchaio bisi kolok romwi phekjaknai manwi baniya bokhorok wngjak. Montri okra Biplab Kumar Deb phekjaknai manwi kwrwi Tripura samnani bagwi haste mariwino phekjaknai manwi romnani bagwi police phiyokjak. Haiphano Dokhin Ramnagar amchaio police mungsa kwrak yapri sema nukjakliya. Haini bai phekjaknai manwi baniya khlaino khom khom wnglaijak. Milon Kaji nukhungni borok phekjaknai manwi baniya kasuna thangwi baniya khlainairok baino choprojakha. Abono rwksawino Milon Kaji nukhungni borok kokthumni bisingtwi saka, choyawi nok bwskango adda marok laio, damrogo jerokni mungwi thanao mamla khlaikhe kok siljakha borokni mung rosainadi hwnwi. Haini bagwino Milon Kaji nukhungni borok naio, police kaham khe o patimano twi che naina wngthun tei phekjaknai manwi baniya khlainairokno kwrak majra rwnani wngthun. Tabuk nukjaknai wngkha police bahai khe yapri seno damrokjak sak derajak nukhungni borok aboni bwkhakno mokol lokjak. তারা অবজেকশন দেওয়ার পরে তারা এসে মারতো, মারতো। ওই এখানে সবাই, সব ছেলে গেটে লাগানো, লাথি দিয়ে ঘরের এদিকে এসে মুকলেশ মিয়া যে ছেলেটা, প্রথমে রাহুল আমার হাজবেন্ডে মারতে আইসলো, ওটা দিয়ে আমি তারে ধরছি, এই দাঁড়া দাঁড়া করে এসে ধরছি তারে, ধরছি পরে দিয়ে এসে তো আর আমার লগে পারতেছে না, পারতেছে না, ওটা দিয়ে, "দাঁড়া তুই, তুই নিয়ে আর কিছু তো হাতে করে ফটকে একটা বাড়ি মারছে রড দিয়ে সেরা।" এরপর তার থেকে পাপন যে ছেলেটা, শিল্পীর ছোট ছেলেটা, সে যে গিয়ে সেরা হাতের থেকে রডটা নিয়ে এসে একটা বাড়ি মারছে। মারছে বলতে এই শিল্পীর চুলের মধ্যে ধরে এসে আমার এখানে ফেলাইছে, 5 বছরের মেয়েটা ছুঁড়ে ফেলে লাথি মারছে। এরপরে যাই গেছি না, আমাকে এই, তারপর তাই আমার ধরে কাঁদতেছে, মা, মা করে যা, তার একটু লাথি মারছে, লাথি মেরেছি না, আমার চুলে মুঠে ধরে এখানে ফালাই দিছে, ফালাই দিয়েছে। এরপরে আমার মুকলেশ ছেলেটা অনেক লাথি দেওয়া হয়েছে, এদিকে শরীরের মধ্যে লাথি, শুধু লাথি দিয়েছে। কালকে রাত্রে কি হয়েছে? কালকে রাত্রে না, কালকে দিনে মা তারা বাড়িতে, জসিম মিয়ার বাড়িতে গেছিলো, পরে দেশে আওয়ার সময় বলে তারা বলে টিটকারি দিছে, কইছে কি, "দেখো, দেখা দিমু, তারা দেখা দিমু। কেস করো না, করো, তারা কত করতারে, আমরারও আছে।" এটাই। কি নাম আপনার? সুস্মিতা বেগম। জায়গাটার নাম? সাউথ রামনগর। আমরা কমপ্লেইন দিছি, দিছি পরে এরপর পাশের বাড়িতে আসলো, তাই না আমরা দুইজনকে কমপ্লেইন দিছি পরে এরপর ফুলারে, ফুলার দুইটা আমার ছেলেরে দুইটা লাইছে। দুইটা সাইরা এরপর কইতাছে, "চুতমারানি পুত, শালার পুত।" তো মার তুলেছে, মার তুলেছে পরে এরপর আমি দুধ গেছি, কিতা হইছে রে, কিতা হইছে? কই আসে রে, এই দিক দিয়ে বাইরে গেছে, বাইরে আইয়া সাইরা দুধ দা, লাডি, বেদনা, জিতা আছে, ইডা, মিডা সব লইয়া কুদাল টুদাল আমি আইনা রাখছি। আমরা মারতো। এরপর বাড়ির ভিতরে ইকবাল মিয়া আইয়া, মুজাল মিয়ার ছেলে আইয়া, এরপর নিচের দিকে আছে, ইয়ার ছেলে, মুলকেশ। এরপর ইকবাল মিয়ার ফুলা আছে তিনজন। আয়া সবে আমরা চিপার মধ্যে ফালাই। রুবেল আছে বাংলাদেশি। রুবেল আছে বাংলাদেশি। আয়া চুলো ধুই রাখো, চুত মারে যে তোর রাজ্য মাইরালাম। কই আসে আমার এখানে চিপার মধ্যে ফালাই দিছে। পাশের বাড়ির মানুষ আমার টাইনা বাইর করছে, কাপড় টুপড় ছিঁড়া টিরা কি অবস্থা আমার। কালকে কি হয়েছে? আমার গলার চেইন নিছে গা। কালকে কি হয়েছিল? কালকে আমি জসিম মিয়া ডাকাইছে আমারে। এরপর আমি গেছি, কই, "বাবা, উন উন কথা, উন হইছে, মিলন আমার পাঠাইছে।" এরপর দা বড় ছেলেটা আইতাছি, "এই, ইয়া, তুই দেখাই দেবো, ফুটুডি পাঠাইছি, দেখামু, দূর করতারাস কিরিস।" আরো অনেক কিছু কইতাছে আমার হুনাই হুনাই। আমি আবার লগে লগে জসিমরে জানাইছি গিয়া, "বাবা, এমন এমন করতাছে।" কি কারণে করে? কি? হ্যাঁ? কি কারণে করে? কি কারণে? ওই যে অবজেকশন দেওয়া নেই, কেসটা দেওয়ার পরে আমরা তো কেস দিছি। আপনারা কি হুমকি ধমকি দেয়? হুমকি দেয়, ফুলাবানরা। আমরা তো কেস দিয়ে রাখছি নারী সুমতি মারার পরে। পুলিশ থানা তো জানাইছেন? থানাত জানাইছে, থানার ওলা কালকে আইয়া গেছে। ওসি আইয়া গেছে। কি কইছে ওসি? ওসি কইতাছে, "এটা মিলাইলাম, শেষ করিলাম।" আমি কইছি, "না, এটা পুরুষ লোকে কেমনে মেয়ে লোকের উপরে হাত তুলে? আমরা এটা বিচার চাই।" ওইটা মিলা যান গাই মনে হইবে, মনে হইবে। আমি কইছি, "না, আমি মিলতাম না।" কয়জনের উপরে এরকম আক্রমণ করছে? 40-50 জন হইব আর আক্রমণ করছে। আর আমি হইছি, আমরা তিন ছেলের বউ, আর আমার বড় ছেলেরে, বড় ছেলের হাত টাত ভাঙ্গা কিতা করছে দেখছেন না? দৌড়াই গেছে, জিঙ্গাই তো। মাসি শুনে, শুনে, হ্যাঁ, মানুই না। আমার এই চিপাটা ফেলাই দিছে, আর বাড়ি গেলাম করে ওই দিকে। এখানে চিপাটা তাই আমার ফেলাই দিছে। কি নাম আপনার? আমার নাম সুরাইয়া বেগম। এই জায়গাটার নাম? জায়গা না, দক্ষিণ রামনগর। আপনার ছেলের নাম? ছেলের নাম মিলন কাজী। মারে ডাকাইছে, ডাকার পরে তারা বাড়িত গিয়া বয়ে টেয়া কথা টথা কইয়া আওয়ানোর সময় এখানে মনে হলো চার পাঁচজন, তাই নিয়ে ছেলে, বড় ছেলে, ইকবাল মিয়ার বড় ছেলে, এখানে বাইকের উপর বওয়া। রাতে 10:30, 11টা বাজে। দিনের বেলা? রাত্রে না তো দিনে। দিনে। দিনে 10:30, 11টা বাজে। এর ভিতরে বওয়ার ভিতরে কইতাছে, "ফটোটি রাখছি, ফটোটি তুলুম। ফটোটি পাঠাইছি জাগাত, পাঠাই রাখছি, বুঝামু। যে শেষ হোক বেজাল।" কনছেন, এইভাবে কইলে যদি, অহনে যদি এটি করে, তারা পোলাপান মার সময় না বয়সে রে, এইভাবে ব্যবহার করে, কেমনে কিতা করে? তারা কি করে এখানে, কি করে? এখানে কি করে আমরা তো জানি না, এখানে কি করে। তারা এখানে কাপড়ের দোকান আছে, কাপড়ের দোকান খোলা তো মানেই নাই। মুদিমালের দোকান খোলা, লকডাউন। তারা এখানে দুই লাইন আড্ডা বসাত পোলাপান লইয়া একটা গ্যাঞ্জাম একটা সৃষ্টি করে থয়ে রাখে। এই পিছের জায়গাতে এখানে বইয়া থাকবো। বইয়া কি করে? বইয়া কি করে? বিড়ি টানে, গাঁজা টানে। বুঝছেন? আপনারা একটু ভালো করে দেখেন ঘুরা ঘুরা, তারা ছেলেটিরে আপনি দেখলে কইতে পারবেন। তো পুলিশে জানাইছিলেন নি? পুলিশের ওই এর আগের দিন জানাইছে, ডেইলি জানানো হয়। তো পুলিশ আয় যা কিতা করবো আমরা। কালকে কি করছে বলো তো? কালকে এই বয়াবই করতেছে না, দাঁড়ায় দাঁড়ায়। দেখা দিব, ফটো পাঠাইছে, কিতা পাঠাইছে। এই, বুঝছেন? এই দূরই। কি কোন? করার মতো না কিছু। এর আগে কি এমনি কি আপনাদের উপরে কোনো ধরনের আক্রমণ? এই তো আক্রমণ বলতে এই ইয়া বোতলটা ঢিলাইছে চালের ভিতরে। বোতলটা ঢিলাইছে চালের ভিতরে। এখন তো অবজেকশন দিছে দিকা, অবজেকশন দিছে দিকা, হ্যাঁ, বাপাই আমরা মুরা অবজেকশন দিছে, "এই, তোরা বাড়ি কই? এত রাত্রে এখানে অবজেকশন দিবি, এখানে তোরা আড্ডা করতেছিস দিলে, যা, যা, বাড়ি যা। ওই, তুই আমার হুমকি দিছ, তোর আমি বুঝাই দেবো।" একদম ছেলেটা, তার নেশা যেন করে। তুই হুমকি দিছ, পাশের বাড়ি হুকুন মামা কইতেছে, "আমরা এখন থাকবো না, না তো তোরা জ্বালা। একটা দিন ঘুমাইতে পারি না, তোরা যন্ত্রণা। তোরা যেন এটি করস। আমরা বাড়ি থাকবো না, না তো একটা দিন।" 3 দিন আগে তোরা আমি বাইরে ঘুরাই দিচ্ছি। এইবার পাশের বাড়ি হুকুন মামা বলছে, "আমরা ঘুরাই দিচ্ছি।" তো এই অবস্থা করে আমরা থাকতে পারি না বাড়ির ভিতরে। এ হেরে কথা কর্ম তো হে মা বাবা যত হেরে 30-50 জন লোক লয়ে বসে দাও, মানে গাড়ি রিক্সা, রড, শিক, মানে কুদাল, কিতাল, দাবর, রান্দা, সব কিছু লয়ে আইছে। হের বা আমার হাজবেন্ডে তাদের, হে তারা দৌড়াইছে, হের মা রে বলতেছে, "মাসি শুনেন না কথাটা, কিচ্ছু তো ঝগড়া এটা কিচ্ছু না, না। মাসি এ দূরে এত দূর কথা বলছে, আপনি সকালে কথা বলুন।" হের মা, হের বাবার বলতেছে, "মেশু, কাকু আপনার লগে সকালে কথা বলুন, এটা ঝগড়া কিচ্ছু না, এটা ঝগড়া কিচ্ছু না।" হের বাবা ফিরাইতেছে, "তোমরা যাও গা, তোমরা যাও গা।" মুজালাক মেয়ে ছেলে রাহুল তে হে জানে বড় শিক লই এক ব্যাগ রড লই এসে, এই মোটা মোটা। লইয়া আমার শাশুড়ি রে, আমার জালে রে, আমার দেবর বাইরে না বসছে। কালকে রাত্রে কি হয়েছে? কালকে রাত্রে তো ও হুমকি দিয়েছে আমার শাশুড়ি জসিম ভাইয়ের বাড়ি যাওয়ার পরে। দিনের বেলা দুপুর। কি কারণে ধমকি দিয়েছে? ওই কেসটা দেওয়ার পরে, কেসটা তুলে নিলে তারা বুঝাইবো। তারা বলে, "কিতা আছে, কে ফটো আছে, ফটোটা দিব।" এই ফটোটা দেখছিস নি, ফটোটা পাইছিস নি? কয়জনের নামে কেস করছেন? কারণ আমরা বাড়ি, আমার দেবরে তিনজনের নামে আর আমার শাশুড়ি নামে। না, আমরা না, না, তোমরা সাতজনের নামে দেওয়া হয়েছে। নাম তারা তো লোক আর অনেকজন আছে, আমরা চিনি না তো, এত লোক। নাম শুধু আমরা যতটুকু চিনি, এতটুকু আমরা দেওয়া হয়েছে। মুকলেশের নাম দেওয়া হয়েছে, ইকবাল মিয়ার ছেলে, দুই ছেলে, ইকবাল মিয়ার বউ, আর মুজালেক মিয়ার ছেলে রাহুল, সাতজন নাম, মুকলেশ, আর তার ভাই আছে বাংলাদেশে, তার নাম রুবেল। অ্যারেস্ট হয়েছে নাকি? অ্যারেস্ট হয়েছে না। পুলিশ কি পুলিশে তো আমরা উল্টা কথা কইছে, আমরা নেশা কারবারি করি। বোতল আমরা নেশা করি। নেশা কারবারি আমরা করি। উল্টা রইয়া, আমরা তো বিচার চাই। আমরা তো মনে ঝগড়া কোনো ইচ্ছুই না, তারা তো 50 জন লোক লই আইলো বাড়ির ভিতরে। তারা উল্টা বিচার, আমরা কইছি, ওসিরে কইছি, "স্যার, আমরা তো, আমরা কাছে কমপ্লেন পাইতাম না, বিচার, পাড়ার মানুষরা জিজ্ঞাসা করে। আমরা কি ঝগড়া করতাম গেছি না আমরা কি কইতে, আমরা সেটা মিলাই দিতাম, দূরাই দিতাম, তোমরা যাও, মাসি কথা কম, আমার হাজবেন্ড করছে, মাসি সকালে কথা কম, সকালে কথা কম।" তারা বুঝতাম না, তারা বাড়ির ভিতরে বসছে। আপনার নামটা? আকলিমা। এই জায়গাটার নাম? চাউতরামনগর দক্ষিণ। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI, Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hai rok insurance eba rang khatimung rok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, PIN 799001, Kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Centre, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o centre. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hai rok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep to mannai. Good afternoon, sir. We have a juice. Hani bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. दूसरा नाम लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak Nikuma tei kokduk number o. Tini sak jorani bagwi aswkno, ulni bagwi naitongdi chayagwi Sranchiti Kokborok Koktwma TV channel.